Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pendengar atau para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sesuai dengan doa yang kita panjatkan setiap pagi selesai salat subuh, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon pertambahan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Pada saat ini, kita sedang mengikuti satu lagi kuliah online di bawah tajuk Sebab Utama Bid'ah Muncul dalam Islam. Sebab utama bid'ah muncul dalam Islam. Di antara sebab mengapa amal tidak diterima oleh Allah atau suatu amal ditolak gara-gara pelaku ibadat tersebut melakukan bid'ah. Banyak orang yang beranggapan perkara ini agak sensitif. Perkara ini agak peka. Tak usah dibahas. Bagi Ustaz pribadi, itu adalah pandangan yang keliru. Gara-gara bid'ah, amal ditolak. Lalu kita tak mau dengar apa itu bid'ah. Ilmu tak mau ditambah. Kalau ilmu tidak mau ditambah, padahal Islam adalah agama ilmu. Bukan agama warisan nenek moyang, bukan. Islam agama ilmu. Di antara bukti Islam agama ilmu, ayat pertama-tama diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Iqra. Seseorang akan terselamat dari kesesatan bila dia berpegang teguh dengan Al-Quran dan hadis Nabi. Quran ilmu, hadis ilmu. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah menginginkan agar orang itu menjadi orang yang baik-baik, niscaya Allah dorong dia mendalami selok-belok agama. Yufaqih fid din. Tafaqquh fid din. Apalagi sungguh banyak kaedah, formula yang diperkenalkan oleh ulama Islam. Al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap atau beramal. Dan pepatah Arab menyebut, coba renung baik-baik pepatah Arab ini atau bidalan Arab. Al-insanu adu ma jahil.
Manusia biasanya memusuhi apa yang dia tidak tahu. Manusia biasanya memusuhi apa yang dia tidak tahu. Karena tak tahu, kerjanya hanya menyesatkan orang lain saja. Lain saja dari apa yang dia yakini dan apa yang dia buat, lain saja sedikit sesat, songsang. Padahal orang yang melakukan amalan berbeza dengan amalnya ada dalil yang dia pula ikut nenek moyang. Islam bukan agama nenek moyang. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berpaksi kepada apa kata Allah, apa kata Rasul. Okey. Ustaz ingin buat mukadimah itu dulu sebab orang yang merasakan atau mengatakan sensitif cakap masalah bid'ah. Tolong. Itu menunjukkan orang itu masih jahil. Kita bukan hendak menyalahkan orang. Kita hanya hendak buat pendedahan. Apa Allah kata, apa Rasul kata, coba tengok. Sebagai contoh, Ustaz bawa hadis sahih riwayat Imam Tirmizi. Coba tengok nota. Nota ini di bawah tajuk sebab utama bid'ah muncul dalam Islam. Islam sangat anti atau memusuhi bid'ah. Sebab bid'ah boleh mengakibatkan amal seseorang tidak diterima oleh Allah. Coba dengar. Apa kata Nabi? An Abi Waqid Al-Laythi qala kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Hunain wa nahnu hudatsa'u ahdin bi kufrin walil musyrikina sidratun ya'kifuna indaha wa yanutuna biha aslihatahum yuqalu laha dhatu anwat famararna bisidratin faqulna ya Rasulullah ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar innaha sunan qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israil li Musa ij'al lana ilahan kama lahum alihah qala innakum qaumun tajhalun latarkabunna sunana man kana qablakum rawahu Tirmizi wa sahahahu. Ustaz terjemahkan dulu. Terjemah harfiah. Kemudian baru kita ikuti dengan terjemah maknawiyah atau syarahan hadis. Baru kita faham. Dari Abi Waqid Al-Laythi katanya telah keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Hunain. Sedangkan kami pada waktu itu baru memeluk Islam. Istilah kita mereka muallaf. Baru meninggalkan agama berhala kepada agama Islam, tapi baru. Orang-orang musyrikin mempunyai sebatang pokok, pohon yang mereka jadikan tempat beriktikaf. Beriktikaf maknanya duduk di bawah pokok tersebut, di sekitar pokok tersebut, lalu menggantungkan senjata-senjata mereka yang dinamakan Zatu Anwat. Ketika melalui pokok tersebut, lalu kami berkata, Ya Rasulullah, jadikanlah untuk kami Zatu Anwat, sebagaimana mereka mempunyai Zatu Anwat. Mendengar permintaan itu, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahu Akbar. Sesungguhnya dia
adalah sunan, yakni jalan. Sunan itu jalan. Sunnah Rasulullah, perjalanan Rasulullah. Demi Allah yang diriku di tangannya, sesungguhnya ucapanmu itu sama betul dengan ucapan yang pernah diucapkan oleh Bani Israel kepada Nabi Musa alaihi salam. Apa kata Bani Israel kepada Musa? Hai Musa, buatlah untuk kami sebuah Tuhan berhala, sebagaimana mereka mempunyai beberapa Tuhan atau berhala. Lalu Musa menjawab, sesungguhnya kamu adalah kaum yang tidak mengetahui sifat-sifat Allah. Ini tertera di dalam surat Al-A'raf atau surat 7 ayat 139. Lalu Nabi meneruskan, sesungguhnya kamu telah mengikuti jejak orang-orang sebelum kamu. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan hadis ini dinilai sahih. Sebelum Ustaz teruskan dengan mukaddimah dan makna bid'ah, bagus juga Ustaz sebut sedikit terjemah maknawiyah dari ayat tadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bawa sahabat-sahabatnya yang baru memeluk Islam dan yang lama untuk pergi perang Hunain, peperangan. Dalam perjalanan menuju Hunain, sahabat-sahabat Nabi yang baru memeluk Islam melihat orang-orang Badui di padang pasir yang mereka lalui menyembah berhala. Maaf, orang-orang Badui di padang pasir menggantung senjata mereka, pedang, tombak, panah di atas sebuah pokok yang namanya Zatu Anwar. Menurut keyakinan orang-orang Badui, bila senjata tersebut digantung pada pokok Zatu Anwar, bolehlah dalam bahasa kita namakan pokok sakti. Pokok luar biasa. Bila senjata perang digantung pada pokok tersebut yang mereka namakan Zatu Anwar, lalu senjata yang telah digantung di pokok Zatu Anwar dibawa peperangan, menurut keyakinan mereka pasti menang. Sebab ada kelebihannya. Berbalik kepada permintaan sahabat-sahabat Nabi yang baru memeluk Islam. Ya Rasulullah, tunjukkan pula lah untuk kami pokok sakti Zatu Anwar. Macam mereka orang Badui itu punya Zatu Anwar. Coba dengar apa komen Nabi. Permintaanmu ini wahai sahabat, sama betul dengan permintaan Bani Israel kepada Musa. Musa, tolong buatkan untuk kami berhala-berhala juga. Sebagaimana orang-orang Badui itu ada berhala untuk kami sembah. Nah, ini pula sejarahnya. Semua kita tahu. Betul tak Nabi Musa pernah bawa Bani Israel dari Mesir menyeberang Lautan Merah sampai ke semenanjung Arab, Jazirah Arabia. Menyeberang dari Mesir, antara Mesir yang berada di Afrika, benua Afrika, Jazirah Arab di Asia, kan ada Laut Merah. Lalu Musa ketuk laut itu, akhirnya menjadi jalan. Pendek cerita, akhirnya selamat sampai ke Jazirah Arab. Untuk seterusnya mereka pergi ke Palestin. Semua kita tahu sejarah ini. Cuma dalam perjalanan, sudah selamat di Jazirah Arab menuju Palestin,
Bani Israel jumpa orang-orang Arab Badui yang menyembah berhala. Lalu Bani Israel minta kepada Musa, tolong buat juga kami berhala sebagaimana mereka ada berhala. Apa hukum menyembah berhala? Syirik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada sahabat, permintaanmu agar aku tunjuk satu pokok sakti, Zatu Anwat, untuk digantung dengan kepercayaan. Senjata bila digantung pada pokok tersebut, bila dibawa peperangan mesti menang. Itu sama hukumnya dengan minta berhala. Dengan kata lain, syirik hukumannya. Syirik hukumnya bila punya kepercayaan seperti itu. Nah, kiaskanlah. Kiaskanlah. Kita umpamanya ada keris yang setiap malam Jumaat kita ganggang di atas bara api dengan kemenyan. Dan beranggapan keris ini bila dibawa berjuang atau berperang mesti membawa kemenangan. Syirik hukumnya. Keyakinan macam itu. Sebagai kiasan atau contoh lain. Okey. Nah sekarang apa yang Ustaz ingin sebut di sini. Sahabat Nabi coba ingin buat perkara baru dalam agama. Perkara baru itulah yang dipanggil dengan bid'ah. Yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bid'ah ada macam-macam jenisnya. Nanti kita akan jelaskan. Okey, mukaddimah. Setelah kita faham makna harfiah dan makna maknawiyah dari hadis di atas, kita masuk kepada pembahasan tentang apa itu bid'ah. Tapi sebelum itu bagi juga kita tahu, di antara manhaj salaf, Ustaz sengaja sebelum membawa bab bid'ah ini, Ustaz sebut dulu manhaj. Apa makna manhaj? Sistem, syllabus, kurikulum, method, sistem. Atau dalam bahasa Arabnya, al-minhaju maknahu at-tariqul wadih. Jalan yang jelas dan terang yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya manhaj. Orang yang belajar sesuatu tanpa kurikulum, orang yang belajar agama tanpa manhaj, sama dengan orang belajar tanpa silabus, tanpa kurikulum, tanpa mengambil kira mana yang patut didahulukan dan mana yang patut dibelakangkan. Itu maknanya orang itu orang yang belajar tanpa manhaj. Ustaz ulang sekali lagi. Di antara manhaj salafus salih, mereka yang hidup 3 kurun pertama dalam beragama adalah mengikuti atau ittiba apa yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya sebagaimana termaktub di dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Mereka tidak sekali-kali mengada-adakan atau ibtida' dari kata bid'ah, sesuatu yang baru dalam urusan agama, terutama yang berkaitan dengan akidah, ibadah dan akhlak. Semua kita tahu, kita telah bahas dah. Perkara ini di bawah tajuk belajar agama mesti ikut manhaj. Apa dia manhaj yang betul? Ikut salafus salih. Mengapa ikut salafus salih? Sebab salafus salih pertama sekali pernah disanjung oleh Nabi sebagai 3 kurun pertama yang terbaik. Yang kedua, prinsip pegangan agama mereka dalam mengambil sumber adalah kalamullah Al-Quran dan kalamur Rasul. Itu dia prinsip dan itu manhaj. Apa kaitannya Ustaz bila kita beramal karena Allah dan mesti ikut cara Rasulullah? Jawabnya senang saja. Bila kita mati, bila hari kiamat dibangkitkan dari kubur, kita berhimpun di padang mahsyar, kita akan memasuki mahkamah ilahi. Siapa yang paling berperanan di dalam mahkamah tersebut? Hakim dan saksi. Siapa hakimnya?
hakimnya Allah, saksi yang dipanggil untuk menjadi saksi amalan atau i'tiqad seseorang adalah Rasul masing-masing. Oleh sebab itu, ibadat mesti lillahi ta'ala, ibadat mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab bila hakim dan saksi ini memihak pada kita, syurga tempat kita. Tapi bila hakim dan saksi mempertikaikan kita, besar kemungkinan amal kita akan hancur dan akhirnya kita dihumban dalam api neraka. Na'udzubillah min dzalik. Okey, kita masuk bab makna dan jenis bid'ah. Sekali lagi, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat serta para pemirsa, para pendengar yang dihormati, mendengar penjelasan ini jangan merasa sensitif. Kita tidak bermaksud hendak menyalah-nyalahkan dan menyesat-nyesatkan orang. Tapi ingin memberi pencerahan. Apa yang patut kita lakukan? Nah, lebih-lebih lagi, kita saat ini sedang berada pada penghujung tahun Hijrah. Kalau tak salah hari ini, 27 Zulhijjah. 3-4 hari lagi, kita akan masuk 1 Muharram 1442 berubah ke tahun baru Hijriah. Perkara yang paling utama untuk kita lakukan ketika memasuki tahun baru adalah muhasabah diri. Apa makna muhasabah? Menghitung diri, menghisap diri. Itu makna muhasabah. Re-evaluasi. Menilai balik diri kita. Orang seberang Indonesia menggunakan selalu istilah introspeksi. Lihat ke dalam diri kita sendiri. Sudah bersesuaian atau belum akidah kita, amal ibadat kita, akhlak kita dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul? Adakan muhasabah dia. Bukan doa akhir tahun, awal tahun, bukan. Bila ingin berdoa tak salah. Tapi mendakwa kononnya doa awal dan akhir tahun ada fadilat tertentu, sedangkan itu tidak pernah disebut oleh Allah dan Rasul di dalam hadisnya, bahaya. Bahaya. Doa disuruh setiap hari. Bukan hanya pada waktu-waktu tertentu. Okey. Bid'ah menurut bahasa. Bid'ah menurut bahasa, lughatan, menurut etimologi, bid'ah maknanya mencipta perkara baru yang tidak ada contohnya sebelumnya. Itu sebabnya Allah menamakan dirinya Badi'us samawati wal ard. Allah pencipta langit dan bumi. Al-Baqarah atau surah 2 ayat 117. Mengapa Allah Subhanahu wa taala di sini menyebut Badi'us samawati wal ard? Padahal biasanya Allah menyebut dirinya Khaliqus samawati wal ard. Khaliq maknanya creator, pencipta. Tapi mengapa kadang-kadang Allah gunakan badi'? Dia membawa makna tersirat. Karena langit dan bumi yang Allah cipta, yang tidak ada contoh sebelumnya langit dan bumi. Itu maknanya, maka Allah gunakan dia sebagai badi'. Badi' maknanya dia mencipta sesuatu yang sebelumnya tidak ada contoh. Nah, dalam hal ini, sebelum Allah mencipta langit dan bumi tidak ada. Sebabnya bila seseorang buat bid'ah, dia buat perkara baru yang tak ada contohnya di zaman Nabi dan di zaman sahabat. Itu yang namanya bid'ah. Maksudnya Allah yang mencipta kedua-duanya, langit dan bumi, tanpa adanya contoh langit dan bumi sebelumnya. Firman Allah lagi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ma kuntu bid'an minar rusul. Katakanlah hai Muhammad,
Aku bukanlah rasul yang pertama di antara rasul-rasul. Mengapa Nabi tidak boleh mengatakan dia bid'an minar rasul? Karena dia bukanlah rasul yang pertama, yang sebelumnya tidak ada rasul. Betul tak? Sungguh banyak rasul-rasul sebelum Nabi Muhammad. Maknanya contohnya sebelum Nabi Muhammad sudah ada dah. Itu sebabnya Nabi dilarang. Aku bukanlah rasul yang pertama. Sebelum aku banyak rasul-rasul lagi. Yes. Nah, sekarang kita ingin bagi pula. Bid'ah terbagi dua. Di sini nanti kita akan dapat lihat mana bid'ah yang boleh, mana bid'ah yang tidak boleh. Bid'ah yang pertama, bid'ah dalam perkara-perkara keduniaan. Adat istiadat, kebiasaan, seperti pelbagai penemuan baru yang berguna bagi umat manusia. Bid'ah jenis ini dibolehkan karena hukum asalnya dalam perkara adat adalah ibahah atau boleh. Kita ada dapati hari ini mic. Kita hari ini ada Facebook. Kita hari ini ada internet. Kita hari ini ada laptop. Kita hari ini ada kipas angin. Kita hari ini ada aircon. Kita hari ini ada kereta api, MRT, LRT, ada kapal terbang. Boleh tak? Zaman Nabi kan tak ada. Jawabnya, ini masalah dunia yang boleh mendatangkan kebaikan untuk kita. No problem. Itu maksudnya. Coba lihat. Melalui kamera, melalui Zoom, melalui Facebook, berapa banyak kemaslahatan atau kebaikan yang boleh kita perolehi. Segala yang boleh mendatangkan kebaikan, silakan buatlah. Walaupun tidak ada contoh di zaman Nabi dan Rasul. Ini namanya bid'ah dalam hal keduniaan atau kebiasaan. Yang kedua, bid'ah dalam urusan agama. Bid'ah jenis ini adalah haram. Sebab hukum asal semua yang berkaitan dengan urusan agama adalah tauqifi, yaitu terhenti dengan ketentuan syarak. Ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahdatha fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa rad." Coba dengar apa kata Nabi? Siapa yang mengada-adakan dalam urusan kami ini, yaitu urusan agama, yang bukan daripada kami, yang bukan daripada agama, maka ia ditolak. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Bagi yang tak pernah dengar ini, baru tahu, alhamdulillah. Istilah orang kita, tahu tak apa. Jangan sampai tak tahu. Adanya ancaman ini. Bila mengada-adakan dalam hal agama, perkara baru, yang contohnya tidak ada di zaman Nabi, maka amal itu ditolak. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Okey. Setelah kita bagi bid'ah dalam hal keduniaan, hukumnya boleh. Asal mendatangkan manfaat. Bid'ah dalam urusan agama tak boleh. Mengapa tak boleh? Sebab semua kita tahu ayat 3 dari surat Al-Ma'idah, Allah menyebut, Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hari ini, aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Tak berapa lama ayat itu turun, Nabi wafat. Apa maknanya? Nabi tidak diwafatkan oleh Allah, kecuali agama yang beliau ingin sampaikan pada umat sudah sempurna disampaikan. Kalau sudah sempurna, di mana letaknya keperluan membuat tokok tambah dan penambahan sana sini?
Bukankah secara tersirat, indirectly, bila membuat penambahan ibadat baru, secara tidak langsung kita mendakwa agama yang Nabi Muhammad bawa belum sempurna. Lagi teruk, lagi bahaya bila sampai ke peringkat itu. Okey. Bid'ah dalam urusan agama pula terbagi dua. Yang pertama sekali bid'ah ucapan dan akidah. Dalam ucapan, dalam berkeyakinan, ini yang dipanggil dengan bid'ah qauliyah wa i'tiqadiyah. Bid'ah qauliyah, bid'ah ucapan, bid'ah i'tiqadiyah, bid'ah akidah. Seperti ucapan dan i'tiqad aliran Jahmiyah, aliran Mu'tazilah, aliran Rafidah. Rafidah ini nama lain bagi Syiah. Syiah dengan Rafidah sama. Mengapa Ustaz Syiah dipanggil Rafidah? Rafidah diambil dari kata rafad. Rafad maknanya menolak, reject. Karena Syiah pada umumnya reject Abu Bakar, Umar, Osman. Sebab yang mereka terima pengganti Rasulullah hanya Ali sahaja. 1, 2, 3 Khalifah Ar-Rashidin mereka tolak Abu Bakar, Umar, Osman. Malah Syiah mengatakan tidaklah gandingan Abu Bakar dan Umar itu kecuali exactly macam gandingan Firaun dan Haman. Ini dalam bid'ah ucapan. Mereka ucap ini. Begitu juga puak-puak sesat lainnya. Yang kedua, bid'ah dalam ibadat. Bid'ah fil ibadat. Seperti beribadat kepada Allah dengan ibadat yang tidak disyariatkan. Ibadat kepada Allah dengan ibadat yang tidak disyariatkan. Taruhlah, Ustaz tidak pasti ada ke tidak. Oh, sempena akhir tahun, mesti salat tahu. Antara maghrib dengan isyak, setiap rakaat mesti baca ini, baca ini, baca ini. Oh, akhir tahun mesti ada doa tahu. Berdoa tidak salah bila semua itu dikaitkan. Rasul yang suruh. Rasul yang suruh. Itu dah mula bid'ah. Itu bid'ah dalam ibadat. Bid'ah jenis ini pula ada beberapa bentuk. Bid'ah dalam ibadat ada beberapa bentuk. Pertama, bid'ah dalam usul-usul ibadat. Usul-usul maknanya asas-asas ibadat. Bid'ah jenis ini seperti mengada-adakan salat dan puasa yang tidak ada asalnya dalam syarak. Umpamanya puasa sempena Rabiul Awal, Maulidir Rasul. Puasa sempena Isra' Mi'raj. Salat sempena ini dan itu yang tidak datang dari Rasul, itu namanya bid'ah dalam asal usul ibadat. Yang kedua, bid'ah penambahan dalam ibadat yang asal. Penambahan dalam ibadat yang asal. Bid'ah jenis ini seperti menambah rakaat kelima pada salat zuhur dengan sengaja. Kalau terlupa tak jadi masalah. Tapi menambah dengan sengaja. Zuhur jadi 5 rakaat, maghrib menjadi 4 rakaat, subuh menjadi 3 rakaat. Itu namanya penambahan pada ibadat yang asal. Bid'ah dalam sifat ibadat. Bid'ah ini seperti berzikir dengan suara yang lantang dan beramai-ramai dan lain-lain. Kita dah jelaskan. Wirid setelah selesai salat fardu, hendaklah perlahan-perlahan sebab Nabi ada sebut afdalul zikri al-khafi. Adapun ada hadis yang menyebut Nabi tidak diketahui beliau setelah salat kecuali dengan gemuruhnya
suara mereka bertakbir, bertahlil. Betul? Ada hadis? Tapi kita kena faham. Jangan berdasarkan literal translation. Hadis itu, kata ulama hadis, itu pada peringkat awal keislaman, bunyi gemuruh itu karena Nabi mengajar pada sahabat yang sebelumnya tak tahu berwirid. Apa yang patut dibaca? Kalau perlahan, tentu saja sahabat tidak dapat mendengar. Nah sekarang, dah 50 tahun dalam Islam, tak pernah tinggal salat berjamaah. Di mana perlunya imam menjadi komando untuk sama-sama berwirid, baca Ayatul Kursi dengan suara yang kuat? Di mana perlunya? Itu sebabnya kata para ulama hadis, memahami hadis ada dua cara. Ada namanya tekstual, mantuk, teks sebagaimana yang tersurat, dan ada satu lagi memahami hadis, yaitu dengan atau dari sudut kontekstual. Satu tekstual, yang satu lagi kontekstual. Dalam konteks apa Nabi berzikir kuat? Dalam konteks ketika itu ingin mengajar. Ini pencerahan macam ini perlu untuk membuka minda kita. Itu sebabnya, sekali lagi, terjemah Quran atau hadis harfiah belum cukup. Kita perlu kepada terjemah maknawiyah. Kalau untuk Quran, kita panggil tafsir. Untuk hadis, kita panggil syarah. Okey. Bid'ah menentukan waktu-waktu tertentu yang tidak ditentukan oleh syarak. Seperti menentukan malam nisfu Sya'ban untuk qiyam dan puasa, atau menentukan bacaan surah tertentu pada malam atau hari yang tidak ditentukan oleh syarak. Oh, kalau malam nisfu Sya'ban, hendaklah kita lakukan salat 2 rakaat dengan membaca sekian kali setelah Al-Fatihah rakaat pertama, Qul huwallahu ahad, sekian kali dibaca setelah rakaat kedua setelah Al-Fatihah. Semua ini tidak ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Nah, sekarang kita teruskan. Hadirin dan hadirat, kita baru masuk muka surat yang kedua, sedangkan pembahasan kita hari ini ada 6 muka surat. Okey, Ustaz teruskan dengan muka surat yang ke-3. Okey, hukum bid'ah dalam agama. Banyak orang yang mengatakan, kalau kita buat bid'ah dalam agama, membuat amal kita menjadi lebih afdal. Cuba tengok. Apa salahnya? Lebih afdal. Ini maknanya orang tersebut tak tahu hukum dalam Islam tentang bid'ah dalam urusan agama. Ingin tahu? Coba ikuti. Hukum bid'ah dalam urusan agama. Kita tak ada sebut. Dalam urusan keduniaan, no problem. Silakan dan dibolehkan. Tapi dalam urusan agama, no. No way. Semua bid'ah dalam agama adalah haram dan sesat. Banyak orang yang tak terima statement ini. Bukan kita yang cakap, Rasul yang cakap. Coba tengok apa kata Nabi. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Atau wa kullu bid'atin dhalalah. Hindari olehmu daripada mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama. Karena sesungguhnya semua perkara baru dalam urusan agama adalah bid'ah dan semua bid'ah adalah sesat. Hadis riwayat Abu Dawud, Tirmizi, kata
Imam Tirmizi, hadis hasan sahih. Dan banyak lagi hadis-hadis lain yang melarang membuat bid'ah dalam urusan agama. Ini menunjukkan bahawa semua bid'ah dalam hal ibadat, dalam hal akidah adalah haram. Haram. Mengapa anda kata boleh? Siapa cakap boleh? Anda, guru anda, kiai anda, tuan guru anda. Anda tak ambil berat ke apa yang Rasul kata? Ini menunjukkan bahawa semua bid'ah dalam hal ibadat dan akidah adalah haram. Namun demikian, pengharaman bid'ah berbeza-beza berdasarkan jenis dan bentuk bid'ah itu sendiri. Bukan semua bid'ah itu hukumnya satu. Betul, haram, tak boleh, dilarang, tapi derajatnya berbeza. Nanti kita akan jelaskan. Imam Asy-Syatibi dalam kitabnya Al-I'tisam, jilid 2, muka surat 37 berkata, hukum haram melakukan bid'ah dalam urusan ibadat dan akidah berbeza-beza. Kita mesti adil. Bukan sama ratakan bid'ah itu haram. Tengok dulu. Ada yang boleh membawa kufur dengan nyata seperti tawaf mengelilingi kuburan tertentu agar dekat dengan penghuninya serta membuat penyembelihan dan nazar agar terhindar dari malapetaka. Itu boleh membawa kufur. Sebagaimana tawafnya orang-orang Syiah di kuburan Khumaini. Tawafnya sesetengah atau segelintir orang-orang Mesir di sekeliling kubur Imam Asy-Syafi'i. Kubur Imam Asy-Syafi'i di Mesir. Malah ada di segelintir dari kalangan mereka. Kononnya apabila tawaf mengelilingi kubur Syafi'i 7 kali, sama pahalanya dengan sekali umrah. Ini dah jelas sesat. Ada pula yang membawa kepada syirik, seperti membina bangunan di atas kuburan dan salat menghadap kuburan tertentu. Boleh membawa kepada syirik. Itu sebabnya dalam Islam kuburan hendaklah diratakan. Begitu arahan Nabi kepada Sayyidina Ali ketika beliau ditugaskan pergi ke Yaman. Wahai Ali, ratakan kuburan-kuburan di sana, kecuali hanya 1 jengkal saja. Menunjukkan bahawa tempat itu adalah kuburan. Sebabnya di negara Arab Saudi, bukan tak memuji pula, mereka amalkan itu. Nah, mereka pula dikatakan sesat. Coba tengok kubur Ma'la di Mekah dan Al-Baqi di Madinah. Semuanya hanya batu saja. Sebiji batu diletak di atas kuburan. Ada pula yang membawa fasik. I'tiqadnya fasik. Seperti bid'ah Khawarij, Qadariyah, Murji'ah. Dalam ucapan dan i'tiqad mereka yang nyata-nyata bercanggah dengan dalil-dalil syarak. Dan ada pula bid'ah yang hukumnya maksiat. Seperti bernazar dengan berpuasa sambil berdiri di tengah-tengah panas. Dan kasih kebiri dengan tujuan memutuskan syahwat jima pada binatang atau pada seseorang. Seperti hamba-hamba zaman dahulu, supaya dia tidak ada nafsu, lalu dikasih. Dikasih maknanya, apa namanya ya?
dikebiri, dihilangkan nafsu syahwat. Dan termasuk bid'ah yang membawa kufur bila mendakwa Tuhan itu ada anak. Ini sangat jelas. Tuhan ada anak, kata orang Nasrani Kristian, yaitu Isa bin Maryam. Uzair, kata orang Yahudi. Malaikat, anak-anak perempuan Tuhan, kata musyrikin. Itu semua bid'ah-bid'ah yang boleh membawa kepada kufur. Okey. Nah, sekarang berkaitan dengan topik yang kita ingin bahas. Setelah tahu itu makna bid'ah, mengapa itu semua muncul dalam Islam? Ini dia. Syekh Ibnu Taimiyah berkata dalam kitabnya Majmu' Fatawa, jilid 10, muka surat 354. Ketahuilah bahawa semua bid'ah yang berkaitan dengan ilmu dan ibadat muncul pada akhir pemerintahan kekhalifahan Khulafaur Rashidin. Zaman Khulafaur Rashidin, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, tak ada bid'ah, tak ada. Tapi pada penghujung kekhalifahan Khulafaur Rashidin muncul bid'ah. Hakikat ini disyariatkan. Maaf. Hakikat ini diisyaratkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Baginda ada sebut menjelang wafatnya. Wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Fa alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajid. Sesungguhnya siapa di antara kamu yang hidup atau panjang umur, niscaya dia akan melihat banyak perselisihan yang akan terjadi. Oleh sebab itu, berpegang teguhlah kepada sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin yang mendapat petunjuk. Gigitlah ia, yakni sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Hadis riwayat Abu Daud, Tirmizi, dan hadis ini kata mereka hadis hasan sahih. Bid'ah pertama yang muncul adalah Qadariyah, bid'ah Murji'ah, bid'ah Syiah dan bid'ah Khawarij. Semua bid'ah ini muncul pada abad kedua, sedangkan para sahabat pada waktu itu masih hidup dan mereka mengingkari dan para pelakunya. Kemudian timbul pula bid'ah Mu'tazilah dan bid'ah tasawuf serta bid'ah membina kuburan di atas kuburan, membina bangunan di atas kuburan setelah berlalu abad-abad istimewa iaitu salafus salih. Kita boleh katakan abad-abad istimewa adalah salafus salih. Sebagaimana Nabi yang sebut, khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia, mereka yang hidup sekurun denganku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Demikianlah. Semakin jauh abad-abad istimewa itu ditinggalkan berlalu, maka semakin bertambah pula lah kemunculan jenis-jenis bid'ah yang baru. Termasuk zaman kita. Betul tak kita telah tinggalkan 3 abad pertama, dah 12 abad. 1200 tahun yang lalu dah kita tinggalkan. Makin banyaklah bid'ah berlaku. Tetapi insya-Allah, bagi kita yang ikhlas mau mendengar pencerahan demi pencerahan seperti ini, kita akan menjadi orang yang selalu berwaspada dan hati-hati untuk tidak terlibat atau terjerumus di dalam bid'ah tersebut. Cuma sayangnya, umat Islam yang tidak mau tambah ilmu, mereka akan jadi sasaran empuk untuk dilanda oleh bid'ah-bid'ah. Ingat, Nabi pernah bersabda, "Innama akhafu ala ummati al-a'immatal mudhillin." Yang aku paling takut menimpa umatku, yaitu kemunculan imam-imam yang menyesatkan. Imam, tapi menyesatkan. Tak perlulah kita sebut siapa mereka.
Tapi hadis itu memberi isyarat akan muncul. Nah, ini lebih tepat lagi topik yang ingin kita tuju, sebab kemunculan bid'ah. Mengapa bid'ah muncul? Tidak diragukan lagi bahwa berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Tidak diragukan lagi berpegang teguh kepada Quran dan Sunnah adalah penyelamat manusia dari terjerumus ke dalam lembah bid'ah dan kesesatan. Ustaz, cakap begitu, apa dalilnya? Sila. Lihat ini dalilnya, surat Al-An'am ayat 153. Tolong baca masing-masing atau ikut bacaan Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabilihi dzalikum wassaqakum bih la'allakum tattaqun. Dan bahwa yang kami perintahkan ini adalah jalanku yang lurus. Allah kata, yang aku perintahkan ini, ikuti jalanku yang lurus. Yang kita selalu minta, ya Allah tunjuki kami jalan yang lurus. Yaitu jalan Allah. Maka ikutilah jalan itu. Jangan kamu mengikuti jalan-jalan yang lain. Karena jalan-jalan itu mencerai-beraikan kamu dari jalannya Allah. Yang demikian itu diperintahkan Allah agar kamu bertakwa. Abdullah ibnu Mas'ud meriwayatkan. Perlu tahu? Abdullah bin Mas'ud, orang yang paling terkenal dengan pakar Al-Quran. Apa komen beliau? Abdullah bin Mas'ud meriwayatkan bahawa Nabi SAW ketika menjelaskan maksud ayat di atas, lalu baginda membuat garis lurus di hadapan beliau. Di luar rumah orang-orang Arab zaman Nabi kan pasir. Nabi selalu pakai tongkat. Pada suatu hari, di tengah-tengah sahabat yang sedang mengurumuni beliau, beliau garis lurus di atas pasir. Dengan tongkat, tentu terkesan garis yang lurus. Kemudian baginda menggariskan pula garis-garis di kanan dan kiri garis lurus tersebut. Lalu kata Nabi, wa hadhihi sabilun ala kulli sabilin minha syaitanun yad'u ilaihi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mungkin ada yang tertinggal. Nah, betul. Wa hadhihi subulun. Wa hadhihi subulun. Ustaz ulang sekali lagi. Pada satu hari, Nabi menggaris di atas padang pasir garis lurus. Setelah garis itu lurus, di kiri kanan garis lurus itu Nabi buat garis-garis di kiri dan kanan. Macam tulang ikan lah. Mudahnya, kalau kita lihat tulang ikan macam itu. Di kiri kanan ada garis-garis kecil.
Apa kata Nabi? Inilah jalan-jalan. Di atas setiap jalan itu ada syaitan yang mengajak agar masuk ke dalamnya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca ayat di atas, yakni surat Al-An'am ayat 153. Di sini Ustaz ingin jelaskan. Penjelasannya begini. Nabi buat garis lurus, kemudian di sebelah kiri dan kanan garis, Nabi buat garis-garis kecil. Kata Nabi, garis yang lurus ini, inilah jalan aku. Jalanku yang lurus. Sedangkan jalan di kiri dan kanan ini, di setiap permulaan jalan kiri dan kanan ini, ada syaitan yang mengimbau kamu yang sedang berjalan di jalan yang lurus, masuklah di lorong ini, masuklah di lorong ini, masuklah di lorong ini. Setiap jalan yang kiri kanan itu, ada syaitan yang menunggu, mengajak kita supaya masuk ke dalam lorong-lorong tersebut. Kata Nabi dalam hadis yang lengkap, bila kamu tertarik dengan panggilan syaitan yang ada pada setiap lorong itu, bermakna kamu telah terkeluar dari jalan yang lurus. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Okey. Kita teruskan. Sebab-sebab yang mendorong timbulnya bid'ah tersimpul dalam beberapa sebab berikut. Ini dia. Ini yang kita perlu tahu. Ustaz sebutkan dulu. Dalam buku ini, ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, yang kelima, kita boleh lihat sebab-sebab yang mendorong timbulnya bid'ah tersimpul dalam beberapa sebab berikut. Ustaz baca dulu. Takut tidak cukup waktu. Semuanya ada 4 yang paling utama. Pertama sekali, disebabkan jahil terhadap hukum hakam agama. Yang kedua, disebabkan mengikut hawa nafsu dan berpaling dari Al-Quran dan As-Sunnah. Yang ketiga, ta'assub atau fanatik dengan pendapat seseorang. Sama ada pendapat kiai, pendapat tuan guru, atau pendapat pribadi. Ta'assub, fanatik. Dan yang keempat, sebabnya muncul bid'ah dalam Islam karena mencontohi sikap orang kafir. Okey, kita bahas secara ringkas. Itu sebabnya Ustaz suka sebelum kita ikut kuliah secara live, biasanya nota Ustaz akan kirim malam sebelum paginya ada majlis. Sempatlah untuk baca. Sebab kadang-kadang hanya 5 muka surat, 6, paling banyak 7, 8 muka surat. Sempat dibaca. Bila kita baca, kita dah ada maklumat, tinggal menunggu penjelasan. Itu lebih baik daripada kita baca bersama-sama dengan penjelasan. Kadang-kadang Ustaz tidak kesempatan masa. Itu sebabnya beberapa tempat Ustaz akan tinggalkan. Tapi insya-Allah dalam hal ini kita tidak sebut secara lebih detail sebab penjelasan hanya ada 15 minit saja lagi. Untuk selanjutnya kita buka ruangan tanya jawab. Pertama, penyebabnya bid'ah muncul dalam Islam adalah karena umatnya jahil terhadap ajaran Islam. Semakin jauh manusia meninggalkan zaman dan kesan-kesan kerasulan
makin semakin berkuranglah ilmu dan semakin tersebarlah kejahilan. Hakikat ini dinyatakan sendiri oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sebagaimana sabdanya di atas, sesungguhnya siapa di antara kamu yang hidup panjang umur, niscaya dia akan melihat banyak perselisihan yang akan terjadi. Hadis riwayat Imam Tirmizi, hadis hasan sahih. Rasul bersabda lagi, coba dengar, ini lagi menakutkan. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama, hatta idza lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Sesungguhnya Allah tidak menarik ilmu dari hamba-hambanya secara serta-merta. Allah tidak tarik ilmu dari seseorang dengan tiba-tiba lupa. Tidak. Tapi Allah menarik ilmu dengan mematikan para ulama. Sehingga jika sudah tidak ada lagi orang alim, maka manusia akan mengangkat pemimpin yang jahil. Lalu mereka ditanya, maka mereka pun memberi fatwa tanpa ilmu. Lalu mereka sesat dan menyesatkan orang lain. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Begitu kata Nabi. Memberi ramalan. Ini yang disebut dengan ghaib idhafi. Ghaib idhafi. Nabi boleh tahu beberapa perkara ghaib karena mendapat wahyu dari Allah. Tidak ada cara yang paling berkesan menolak bid'ah kecuali ilmu dan para ulama. Jika ilmu dan para ulama sudah tidak wujud lagi, maka peluang amalan bid'ah tersebar luas akan semakin cerah dan pengembang bid'ah pun semakin aktif menyebarkan bid'ahnya. Pada saat yang sama, kalau ada alim ulama atau pendakwah yang ingin menyampaikan perkara sebenar Quran dan Sunnah, dituduh dengan ajaran songsang, sesat, dan bermacam-macam. Akhirnya orang awam termakan fitnah tersebut. Lalu tak mau dengar kebenaran yang disampaikan. Ini yang kita sebutkan tadi. Okey, penyebab yang kedua, mengikut hawa nafsu dan berpaling dari Al-Quran dan As-Sunnah. Ini sangat banyak ayat Al-Quran yang menyebut tentang perkara ini. Ustaz bacakan satu daripadanya, yaitu Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Ini ayat yang kedua kita baca. Maka pernahkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai tuhannya? Dan Allah membiarkannya berdasarkan ilmunya. Dan Allah telah mengunci mati pendengaran dan hatinya. Dan meletakkan tutupan atas penglihatannya. Maka siapakah yang akan memberi petunjuk selain Allah? Membiarkannya sesat? Maka mengapa kamu tidak mengambil pelajaran? Ini satu lagi. Tak mau dekat dengan Quran. Itu sebabnya diharap para jemaah jangan bosan-bosan. Kalau Ustaz selalu ulang-ulang, kewajiban kita umat Islam terhadap Al-Quran ada 5, bukan 2, 5. Iman pada Quran, baca Quran, faham Quran, amal Quran dalam kehidupan sehari-hari, dan sebar-sebarkannya kepada orang lain. Yang ketiga, ini juga penyakit yang akhirnya seseorang dilanda oleh bid'ah, ta'assub, fanatik pada pendapat sendiri, pada tuan guru, pada kiainya, pada habibnya. Kiai, tuan guru, habib, banyak yang bagus. Majoriti bagus. Jangan kata tak bagus. Tapi fanatik maknanya, bila dia dah tertarik dengan satu-satu kiai, habib,
Apa saja kiai itu cakap, apa saja tuan guru itu cakap, dia terima langsung. Contoh mudah yang pernah berlaku di Malaysia, Arqam. Ta'assub kepada Abuya Asy'ari. Sampai hari ini ada di antara orang Arqam mengatakan, Abu Hasan, Abuya Asy'ari belum mati lagi. Dia sekedar gaib saja. Na'udzubillah min dzalik. Ta'assub. Sikap fanatik atau ta'assub kepada pendapat atau orang-orang tertentu akan menjadi penghalang utama bagi seseorang daripada mengikuti dalil dan mengetahui kebenaran. Itu dia akhirnya tidak terbuka. Dia kata, cukuplah aku berguru dengan si fulan. Kalau ustaz tidak. Selain dengar dari ustaz, dengar juga dari ustaz-ustaz lain. Cuma compare lah. Mana yang ada dalil, itu yang diikut. Mana yang lebih kuat. Bagi yang tidak kuat dalilnya atau tidak ada dalil sama sekali, untuk apa diikut? Ikut prinsip Imam Asy-Syafi'i. Jika pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak pendapatku ke tembok, ambil hadis yang sahih. Ini yang kita maksudkan dengan pendedahan. Kita tidak bermaksud nak mencela, menghina, memperlekeh pihak lain. Tapi tolong dengarlah sebelum kita mati. Sebab di dalam Al-Quran sungguh banyak orang-orang yang dulu banyak buat bid'ah akan berkata, Ya Allah, tolong engkau kembalikan kami ke dunia supaya kami boleh buat lain dari amal yang kami buat dulu. Lain dari amal yang kami buat dulu. Apa sebab amal itu? Mereka ingin buat yang lain karena amal mereka ditolak karena ada unsur bid'ah dan lain-lain. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini berfirman, Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna syai'a wa la yahtadun. Maknanya, apabila dikatakan kepada mereka, ikutilah apa yang telah diturunkan Allah, mereka menjawab, ini orang-orang Arab jahiliyah. Bila Rasul kata, ikutlah apa yang telah Allah turunkan dalam Quran yang aku bawa. Apa kata mereka? Tidak. Tetapi kami hanya akan mengikuti apa yang telah kami dapati, perbuatan nenek moyang kami. Itu kata Abu Jahal. Itu kata Abu Lahab. Apa kata Allah berikutnya? Apakah mereka akan mengikuti juga walaupun nenek moyang mereka itu tidak mengetahui satu apapun dan tidak mendapat petunjuk? Ungkapan seperti ini masih wujud hari ini. Bila kita bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi, tidaklah. Nenek moyang dulu buat tak macam itu. Tidaklah. Ustaz Anu buat macam itu. Dia lebih utamakan nenek moyang, lebih utamakan tuan guru daripada apa kata Allah, apa kata Rasul. Orang-orang macam ini akan jadi sasaran empuk syaitan supaya amal mereka tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Demikianlah sikap orang yang ta'assub pada hari ini. Dari kalangan pengikut mazhab atau pengikut tarikat yang terlalu ta'assub. Jika kepada mereka diajak atau diseru agar mengikuti Quran dan As-Sunnah, lalu mereka enggan mengikutinya, semata-mata mempertahankan pendapat gurunya atau nenek moyang. Na'udzubillah. Mudah-mudahan kita para penonton, pendengar, tuan-tuan, puan-puan, kita tidak termasuk golongan ini. Ustaz selalu berkata, jangan ta'assub pada Abdullah Yasin. Tapi tolong ta'assublah kepada ayat Quran dan hadis Nabi yang Ustaz sampaikan. Nah, kalau nak berpegang dengan itu, yes. Tapi Abdullah Yasin, no. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, Siratal Mustaqim itu tertera dalam surat Yasin. Ayat 3 dan 4, innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Ayat 61, wa anittabi'uni hadza siratal mustaqim.
Siratal mustaqim menurut surat Yasin adalah jalan Allah, itu ayat 61, dan Rasul ayat 4 dari surat Yasin. Bukan Abdullah Yasin yang cakap, tapi surat Yasin yang cakap. Menolak cakap Abdullah Yasin tidak jadi masalah. Tapi menolak cakap Allah dan cakap Rasul bermasalah. Di dunia tak nampak, nanti di akhirat menyesal tak habis-habis. Na'udzubillah min dzalik. Nah, yang keempat terakhir, di antara penyebab ta'assub muncul dalam Islam ialah mencontohi sikap orang kafir. Salah satu penyebab utama munculnya bid'ah ialah meniru jejak langkah orang kafir. Ini sebagaimana yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis bab di atas. Apa dia hadis bab di atas? Sahabat-sahabat Nabi yang baru memeluk Islam pergi ke perang Hunain. Dalam perjalanan nampak orang Badui menyembah atau duduk di sekitar pokok yang namanya Zatu Anwa. Mereka anggap pokok itu pokok sakti. Bila alat-alat peperangan digantung pada pokok itu, lalu dibawa berperang mesti menang. Itu keyakinan mereka. Kalau sahabat-sahabat Nabi yang baru memeluk Islam minta pada Nabi, tolong tunjukkan kami pula pokok sakti Zatu Anwat, ya Rasulullah, sebagaimana mereka punya. Apa kata Nabi? Permintaan kamu ini sama betul dengan permintaan Bani Israel ketika mereka menuju Palestin. Nampak Bani Israel, orang-orang Badui menyembah patung dan berhala. Lalu Bani Israel yang baru saja diselamatkan oleh Allah dengan membelah laut sehingga terhindar daripada pembunuhan Firaun. Dan Allah nampakkan di depan mata mereka sendiri Firaun itu mati tenggelam. Tak jauh dari situ nampak orang menyembah berhala, minta pula pada Nabi Musa, tolong tunjukkan kami atau buat untuk kami berhala. Permintaan kamu pokok sakti itu sama dengan permintaan Bani Israel supaya dibuat berhala. Apa hukumnya? Syirik. Sama betul. Banyak yang tak tahu. Cerita itu ada dalam Quran, cerita itu ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kita tak belajar. Itu sebabnya. Mengapa Ustaz perlu buat buku seperti ini? Ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Sudah 5 jilid. Sekarang sedang menulis jilid yang ke-6. Sekarang sudah setengah jilid 6 Ustaz tulis sebagai sambungan pelajaran ini nanti. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang sekali lagi. Para sahabat yang baru memeluk Islam pernah meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam agar baginda menunjukkan kepada mereka sebuah pohon agar mereka dapat beribadat kepadanya serta mengambil berkat daripadanya dengan menggantung senjata perang mereka. Kan maknanya sahabat Nabi Musa ini ingin ikut perbuatan orang kafir, musyrikin, penyembah berhala. Permintaan di atas mereka ajukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena mencontohi perbuatan orang-orang kafir musyrikin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samakan permintaan mereka itu dengan permintaan Bani Israel kepada Nabi Musa agar membuat untuk mereka berhala sebagaimana berhala sembahan orang-orang kafir. Nah, berikut ini sebagai kesimpulan pengajaran Ustaz simpul juga ada 4 pengajaran yang dapat diambil dari hadis di atas. Ustaz harap semua nota-nota yang Ustaz kirim ini tolong compile. Boleh diwarisi pada anak cucu kemudian hari. Oh,
Atuk saya belajar ini rupanya dulu. Mudah-mudahan mereka akan jadikan itu sebagai warisan. Nah, warisan yang macam itu tuh okey. Sebab semuanya ini adalah ilmu. Pertama sekali kesimpulan yang dapat kita ambil, pertama, keyakinan bahawa pohon, kuburan, batu mempunyai nilai keberkatan, lalu menekuninya dan mengadakan penyembelihan untuknya adalah perbuatan syirik. Hatta mempunyai batu, akik umpamanya. Oh, awak kalau pakai batu zamrud ke, delima ke, akik ke, murah rezeki. Ini bukan sembarang batu. Dah syirik. Sebab meletak kemurahan rezeki itu pada ini. Tapi meletak mudah rezeki kepada ketakwaan, pada tawakal, suka menolong orang lain, itu ada dalilnya. Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz, kunci murah rezeki. Ada 12 cara untuk murah rezeki. Tertera dalam Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara lain juga banyak-banyak istighfar, silaturrahim. Okey, sila baca buku tersebut. Yang kedua, jika para sahabat sahaja boleh keliru tentang sehingga dijelaskan oleh Nabi bahawa apa yang mereka minta itu syirik, sahabat saja boleh keliru sehingga Nabi kata itu syirik. Sama dengan permintaan Bani Israel. Lalu kalau sahabat saja boleh terkena sikap demikian, sahabat Nabi, bagaimana dengan kita yang jauh lebih rendah dari sudut ilmu dan jauh dari zaman kenabian? Lagilah kemungkinan kekeliruan itu akan muncul. Ini tentu saja khasnya bagi mereka yang tidak suka dengar ilmu. Yang ketiga, yang menjadi ukuran adalah hakikat sesuatu dan bukan pada nama. Oleh itu, jika motif sesuatu itu sama, maka apapun namanya, hukumnya tetap sama, yakni syirik, seperti berdoa kepada orang mati, bernazar kepada mereka dan lain-lain. Al-ibrah bil haqa'iq la bil asma. Itu dia dalam formula bahasa Arabnya. Ukuran sesuatu itu pada hakikatnya, bukan pada nama. Umpamanya kita disuguh minuman berbuih kuning. Kalau lu kata kawan minumlah. Itu apple juice, apple. Apple kan lebih kurang. Kalau yang bergas itu sama dengan bir, sama dengan arak. Awak nama apapun, kalau air itu memabukkan, dia tetap haram. Itu maksudnya. Yang jadi ukuran adalah hakikatnya, bukan pada nama. Umpamanya kata A kepada B. B, dia memperkatakan sesuatu tentang C. A bercakap pada B tentang C. Kita tidak mengumpat ya. Cuma kita tidak cakap hal C. Lalu dia pun sebutlah keburukan-keburukan C. Dia kata kita hanya tidak cakap perihal C. Bukan mengumpat ya. Disebut awal-awal lagi bukan mengumpat. Bukan memfitnah. Bukan menggunjil. Tapi itu sebenarnya mengumpat. Kita hanya cakap hal. Bukan mengumpat pun. Hukum sesuatu terletak pada hakikatnya, bukan pada nama atau istilah. Itu maksudnya. Yang keempat terakhir, adapun dakwaan orang ahli zaman, adapun dakwaan orang akhir zaman, bahawa dibolehkan tabarruk atau mengambil berkat dari bekas atau kesan orang-orang saleh, maka hukumnya dilarang dari beberapa sudut. Bahawa pertama, bahawa orang-orang terdahulu dari kalangan sahabat
dan orang-orang yang sesudah mereka tidak berbuat demikian kepada selain Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama ada sewaktu mereka masih hidup ataupun sesudah mereka wafat. Jika perbuatan tabarruk itu baik, sudah pasti mereka akan mendahului kita berbuat demikian. Para sahabat yang paling utama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saksikan mereka bakal menjadi penghuni syurga. Namun tidak terdapat seorang pun dari kalangan para sahabat dan pengikut-pengikut mereka yang tabarruk. Tabarruk maknanya ambil berkat dengan bekas atau kesan mereka, padahal merekalah golongan teladan yang telah mencapai kemuncak ilmu dan agama. Kita tidak. Bila orang alim habis minum, ada sisanya, jemaah rebut-rebutan nak minum bekas minum orang saleh. Siapa orang ini berbanding Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali? Tak pernah ada satu riwayat pun sahabat-sahabat yang berebut-rebut minum sisa minuman Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Bid'ah lagi. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak boleh dikiaskan. Kalau Rasulullah punya minuman, Rasulullah punya air, Rasulullah punya rambut, Rasulullah punya pakaian, itu lain. Itu special untuk Nabi. Itu maksudnya. Rasulullah tidak boleh dikiaskan dengan seorang pun dari kalangan umatnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa hayatnya mempunyai kelebihan khusus atau khususiat yang sangat banyak yang tidak seorang pun yang boleh menyamainya. Hadirin dan hadirat, sebagai pendedahan pagi ini Ustaz cukupkan sampai di sini dulu. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut ini Ustaz akan jawab jika ada pertanyaan. Jika ada. Okey. Di bawah tajuk sebab utama bid'ah muncul dalam Islam. Pertanyaan pertama. Alhamdulillah nampaknya hanya ada 2 pertanyaan saja. Kalau tidak ada pertanyaan yang lain, kita akan tutup. Pertama sekali. Assalamualaikum Uday. Saya ingin tahu, selain daripada muhasabah diri, menyambut kedatangan bulan Muharram, apakah amalan yang khusus untuk kita amalkan? Bagus pertanyaannya. Setahu Ustaz, tidak ada satu pun amalan yang datang dari Rasul dan para sahabat yang patut kita lakukan secara rutin setiap menyambut awal Muharram. Cuma yang datang dari Nabi, 10 Muharram adalah salah satu daripada 3/10 yang istimewa. 10 pertama, 10 terakhir bulan Ramadan. Keistimewaannya karena ada Lailatul Qadar. 10 yang kedua, 10 awal Zulhijjah. Karena di dalamnya ada satu hari yang namanya hari Arafah. Dan 10 dalam bulan Muharram terdapat hari Ashura, iaitu 10 Muharram. Yang itu ada dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang puasa 10 Muharram hari Ashura, maka Allah hapus dosanya setahun yang lalu. Tapi sempena menyambut atau sempena memasuki meninggalkan tahun lama 1441 masuk 1442 Hijrah, amalan ini, puasa ke, salat ke, zikir tertentu ke, doa tertentu ke, tak ada. Dan bila tak ada, lalu kita buat,
Apa hukumnya? Jawab sendirilah. Sudah 1 jam 20 minit kita jelaskan. Itu urusan agama. Berdoa tak salah. Tapi jangan katakan itu Rasulullah yang suruh. Yang paling mustahak bagi ustaz, muhasabah diri. Malah muhasabah bukan sempena menyambut tahun baru. Bukan. Ustaz tidak bermaksud itu. Muhasabah disuruh setiap hari. Umar ibn Khattab muhasabah diri sebelum setiap tidur. Setiap sebelum tidur, muhasabah diri. Tanya, apa hari ini aku telah buat? Apa hari ini aku telah langgar ajaran Allah? Sebelum tidur. Itu sebabnya muncul dari kata-kata Umar, hasibu qabla an tuhasabu. Hisab dirimu sebelum kamu dihisab oleh Allah di akhirat nanti. Itu sebabnya kata Imam Al-Ghazali, ini pandangan Imam Al-Ghazali. Kata Imam Al-Ghazali, manusia hidup di atas muka bumi ini bagaikan pedagang. Beliau bawa hadis Nabi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kullun nasi yaghdu fabai'un nafsa famu'tiquha aw mubiquha. Tiap-tiap manusia bangun tidur, bahasa kita celik mata bangun tidur pagi, menjual dirinya. Ada yang menyelamatkan dirinya dan ada pula yang membinasakan dirinya. Berdasarkan hadis itu, kata Imam Al-Ghazali, manusia hidup tak ubahnya sebagai peniaga, berdagang. Bangun tidur saja, dia menjual dirinya. Fabai'un nafsa. Bukan istilah menjual diri dalam bahasa Malaysia. Ustaz faham? Menjual diri itu maknanya melacurkan diri untuk dapat ongkos, lalu berzina, melacurkan diri, itu selalu disebut dengan menjual diri. Bukan itu. Literal translationnya memang menjual diri. Fabai'un nafsa. Tapi makna yang sebenarnya bukan itu. Menjual dirinya yang akhirnya dengan penjualan tersebut dia menyelamatkan dirinya atau dia membinasakan dirinya. Kata ulama hadis, Imam An-Nawawi khasnya, tergantung. Bangun tidur dia jual dirinya kepada Allah, lalu dia ucap alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Dia baca doa dulu. Segera dia bersihkan badan, ambil wudu. Segera dia buat salat sunat kalau belum masuk waktu subuh. Lalu salat subuh berjamaah, baca Quran, berdoa, istighfar. Itu maknanya dia menjual diri pada Allah. Bila jual diri pada Allah, bukankah itu bermakna dia telah menyelamatkan dirinya? Tetapi apabila bangun tidur, yang diingatnya dunia. Ambil kuali, hidupkan api dapur, goreng kari pap, buat nasi lemak, sampai berakhir subuh. Salat subuh pun tidak. Itu maknanya dia telah menjual dirinya pada syaitan, pada dunia. Akhirnya dia akan binasa. Itu maksudnya. Itu hadis Nabi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Cuma kata Imam Al-Ghazali, pedagang tidak tahu secara pasti dagangannya akan membawa untung atau rugi atau balik modal. Kecuali dengan mengambil kira 3 perkara. Kecuali dengan mengambil kira 3 perkara. Apa dia 3 perkara yang perlu diambil kira oleh setiap peniaga?
modal, untung, dan rugi. Kata Imam Al-Ghazali, modal itu adalah al-wajibat. Segala yang Allah wajibkan ke atas kita. Salat 5 kali sehari semalam, puasa Ramadan, keluarkan zakat bila cukup nisab dan haul, ihsan pada mak bapak, itu modal. Haji sekali seumur hidup jika mampu. Modal. Yang kedua, keuntungan, iaitu amal-amal sunat. Rawatib, tahajud, witir, duha, membaca Quran, puasa sunat, sedekah, infak, wakaf. Itu keuntungan. Sudahlah, modal cukup, tambah keuntungan. Nah, yang ketiga juga perlu diambil kira, iaitu kerugian. Nah, kerugian ini pula adalah al-ma'asi. Al-ma'asi maknanya maksiat, dosa-dosa yang kita buat. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya adalah salah sikap seseorang dalam muhasabah diri. Dia hanya fokus dengan amal-amal sunat, lalu ditinggalkannya amal-amal wajib. Istilah Ustaz, mudah-mudahan dapat dipersetujui. Betul tak lebih baik kita kembali ke pangkuan Allah dengan membawa modal yang cukup, walaupun tidak untung, daripada kita mendakwa bawa banyak keuntungan tapi termakan modal. Yang wajib kita abaikan. Fokus kita amal sunat sahaja. Salah. Ingat, amal wajib itu adalah modal. Biar balik menghadap Allah bawa modal yang cukup, walau tak untung. Apalagi sunat maknanya buat dapat pahala, tinggal tak berdosa. Dan Ustaz masih ingat lagi apa kata Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Kalau insan bagaikan pedagang, pedagang pula tidak tahu pasti dagangannya membawa untung atau rugi, kecuali dengan membuat kira-kira. Membuat kira-kira inilah namanya muhasabah. Dari kata hisab. Hisab itu membuat perhitungan. Dengan bahasa lain, untuk businessman, businesswoman, membuat kira-kira. Dan membuat kira-kira biasanya pada penghujung bulan. Biasanya pada penghujung tahun. Maka muncullah galakan pada penghujung bulan untuk mengetahui awak punya dagangan membawa keuntungan atau kerugian. Buatlah kira-kira. Kira-kira itulah yang dipanggil dengan muhasabah diri. Atau ketika memasuki tahun baru, buatlah kira-kira. Introspeksi, re-evaluasi. Sebab pedagang tidak tahu pasti dagangannya membawa untung atau tidak, kecuali mengambil 3 perkara tadi. Mengambil berat 3 perkara tadi. Nah, ringkasnya, untuk bab muhasabah ini, Ustaz ingin pesan dengan pesanan Allah dalam ayat 18 dari surat Al-Hasyr. Ayat 18 surat Al-Hasyr ini oleh ulama tafsir sampai dikatakan ayatul muhasabah. Ayat koreksi diri. Ayat re-evaluasi. Ayatul muhasabah. Apa bunyinya? Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan hendaklah kamu muhasabah diri, melihat ke dalam dirimu sendiri. Muhasabah diri dan bertakwalah pada Allah. Coba tengok, orang beriman disuruh oleh Allah supaya buat 3 perkara. Uniknya ayat ini,
Pertama, arahan Allah, bertakwalah pada Allah, ittaqullah. Baru yang kedua, muhasabah diri. Hendaklah setiap diri melihat ke dalam dirinya. Amal apakah yang dia bakal bawa pada hari esok, yaitu hari berhisab. Kemudian unitnya, yang ketiga ni sama dengan yang pertama. Ittaqullah. Ittaqullah di depan, ittaqullah di belakang, tengah-tengah muhasabah diri. Ini kata ulama tafsir memberi isyarat. Muhasabah diri yang paling berkesan adalah dengan mempertingkat ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla. Ini sesuai dengan firman Allah dalam Al-Quranul Karim, fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Buat perbekalanlah untuk kamu bawa di akhirat nanti, dan sebaik-baik perbekalan adalah takwa. Ini yang Ustaz ingin sampaikan. Mudah-mudahan berguna, bahawa sempena menyambut tahun baru tidak ada amal-amal special yang datang dari Nabi. Cuma pandangan Imam Al-Ghazali, Ustaz tertarik. Ada benarnya kalau kita mengadakan muhasabah diri ini sempena tahun baru, karena kita semua adalah pedagang. Yes. Yang kedua, Nur Aini Kasim, Ustaz mohon pencerahan. Bapa telah meninggal lama dan telah dibuat haji badal untuknya. Alhamdulillah. Adakah sesuai jika ada anak yang mampu ingin membuat lagi sekali haji badal untuk almarhum? Hadirin dan hadirat serta para pendengar yang saya hormati. Badal haji memang ada dalilnya dari Nabi. Sebab pada satu hari Nabi pernah mendengar seorang sahabat ketika memulai untuk niat haji, labbaik Allahumma labbaik, labbaika li syubromah. Kami datang memenuhi panggilan-Mu, ya Allah, aku haji untuk syubromah. Kata Nabi, siapa syubromah itu, wahai sahabat? Oh, dia si fulan, aku haji untuk dia. Inilah dalil adanya badal haji. Badal maknanya ganti, haji gantian. Nah, sekarang yang ditanya oleh Nur Aini Kasim, walaupun badal haji untuk ayah sudah dibuat, bolehkah anak yang mampu buat badal haji sekali lagi? Bagi pandangan Ustaz tidak ada salahnya. Sebagaimana bagi pandangan Ustaz, 5 tahun yang lalu kita pernah buat korban untuk arwah ayah atau arwah ibu. Kita pula ada kemampuan. Kita buat lagi 5 tahun kemudian. Tidak ada salahnya. Mudah-mudahan semakin banyak kita korban untuk orang yang sudah meninggal dunia, semakin banyak ganjaran yang beliau atau mereka boleh perolehi. Mungkin timbul pertanyaan, Ustaz, kalau haji badal tadi ada, dari mana pula dalilnya tentang adanya korban untuk orang yang sudah mati? Di dalam kitab Bidayatul Mujtahid oleh Imam Ibn Rushdi disebut, Nabi pernah menyembelih binatang dengan menyebut, Ya Allah, ini adalah korban bagi umatku. Kata ulama fiqh, Nabi menyembelih itu untuk umatnya, sedangkan umat ketika itu ada yang sudah meninggal dunia dan ada pula yang masih hidup. Dari situ ulama fiqh mengatakan, ini cenderung, ini menurut pendapat yang mengatakan boleh ya, yang mengatakan tak boleh juga ada. Tapi Ustaz cenderung kepada pendapat yang mengatakan boleh dengan alasan karena Nabi menyebut untuk umatku, padahal ketika itu umat Nabi Muhammad ada yang telah meninggal dunia. Wallahu a'lam. Yang ketiga, Roni Hodri. Assalamualaikum Ustaz. Adakah benar dakwaan syaitan lebih sukakan pengamal bid'ah dalam agama dari pelaku maksiat? Mohon pencerahan Ustaz. Jazakallahu khair. Masya Allah, Roni Hodri. Bagus pertanyaan.
Pembuat bid'ah lebih disukai oleh syaitan daripada pelaku maksiat. Pertama sekali Ustaz ingin jelaskan kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Apa kata Asy-Syafi'i? Ketika menyebut bahayanya bid'ah. Apa kata Imam Asy-Syafi'i? Imam kita. Orang alim besar, orang saleh. Orang yang melakukan bid'ah berbeza dengan pelaku maksiat. Orang yang melakukan maksiat seperti minum arak, berjudi, berzina, umumnya tahu itu adalah dosa. Orang yang melakukan zina, berjudi, minum arak, biasanya mereka tahu itu adalah dosa, cuma karena nafsu yang tak terkawal mereka buat. Tapi mereka tahu, mereka sadar itu adalah dosa. Sebaliknya kata Imam Asy-Syafi'i, orang yang buat bid'ah senantiasa mendakwa penambahan sana sini membuat ibadatnya menjadi lebih sempurna. Menjadi lebih sempurna. Oleh sebab itu kata Imam Asy-Syafi'i membuat kesimpulan. Taubat dari pelaku maksiat, minum arak, berjudi, berzina. Taubat dari pelaku maksiat sangat boleh diharapkan sebab mereka tahu itu adalah dosa. Tapi jangan diharap taubat dari pembuat bid'ah sebab mereka mendakwa segala penambahan demi penambahan membuat lebih sempurna ibadat mereka. Justru mereka akan pertahankan dan sebarkan. Cukuplah dengan jawaban Imam Asy-Syafi'i. Bukan Ustaz cakap, Syafi'i yang cakap. Ustaz ambil pandangan Imam Ibnul Qayyim pula. Kata Imam Ibnul Qayyim, ketika menyebut urutan godaan syaitan, pertama sekali kufur dan syirik, yang kedua bid'ah, yang ketiga baru dosa-dosa besar lainnya. Yang ketiga, minum arak, berjudi. Itu setelah bid'ah. Baru dosa-dosa kecil. Baru seterusnya. Bila ditanya, mengapa nomor satu syaitan itu menggoda supaya kita kafir atau buat syirik? Yang kedua, baru bid'ah. Jawabnya senang saja. Karena dua perkara itulah syarat utama agar amal ibadat kita diterima oleh Allah. Betul tak? Salat, puasa, zakat, haji mesti lillahi ta'ala. Bila ada buat syirik, jangankan syirik besar, syirik kecil saja riya, salat, puasa ditolak. Yang kedua, bila kita ikhlas lillah, puasa, zakat, haji lillahi ta'ala karena Allah, tapi tidak ikut cara Nabi Muhammad, tapi kita buat penambahan di sana sini dengan kata lain bid'ah, lagi-lagi amal itu ditolak. Sebab Nabi bersabda, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, maka amalnya ditolak. Urutan itu membawa makna. Iblis otaknya brilian. Itu sebabnya yang jadi target untuk dia goda dulu umat Muhammad, umat manusia. Pertama, jangan karena Allah. Yang kedua, jangan ikut Rasul. Di sinilah rahasianya, kata Nabi. Aku tinggalkan dua pedoman, hai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnah. Quran kalamullah. Sunnah kalamur Rasul. Pencerahan-pencerahan macam ini kadang-kadang kurang mau didengar oleh orang yang fanatik dan ta'assub. Kita tidak bermaksud tidak memperlekeh dan menyalah-nyalahkan orang, tapi prinsip ini perlu tahu. Nah, yang terakhir untuk pagi ini,
terakhir untuk pagi ini, yang keempat, Amin Abdul Ghani. Assalamualaikum Pak Ustaz. Dalam salat, kalau kita baca dalam hati doa-doa semasa menunggu imam habis baca surah, atau semasa sujud, sebelum kita bangkit untuk rakaat seterusnya, atau sebelum bagi salam, lalu doa dalam hati. Bagi Ustaz, boleh. Tapi jangan menyangkut rukun-rukun qauli. Salat kan ada rukun qalbi, iaitu niat. Rukun qauli, iaitu ucap. Allahu Akbar, Al-Fatihah, kena ucap. Tahiyat, salam, semuanya itu rukun qauli. Qauli maknanya ucap. Rukun qalbi, niat. Rukun fi'li, qiyam, ruku', i'tidal, fi'il, perbuatan. Tapi bila dalam hati, tapi dia bukan rukun qauli, oleh sebab itu, baca Al-Fatihah dalam hati tak sah. Baca takbir dalam hati tak sah. Sebab dia qauli. Tapi tentang doa, apalagi doa yang kita tak mampu ungkapkan dalam bahasa Arab, sedangkan kita banyak hajat. Lebih-lebih lagi ketika sujud dan sebelum salam, Nabi sangat galakkan. Apa kata Nabi? Tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Perbanyak panjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Hadis yang kedua, setelah kamu selesai tahiyat akhir, fas'alu ma syi'tum, mintalah pada Allah apa yang kamu ingin mintakan sebelum kamu salam. Dua timing ini sangat bagus untuk kita berdoa. Cuma kita tak dapat ungkapkan dengan. Cuma dalam mulut kita menyebut Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Dalam hati pula minta. Mulut menyebut, dalam hati meminta. Ustaz selalu sebut tentang doa Nabi Yunus. Di dalam perut ikan di dasar laut pada waktu malam. Bayangkan macam mana penderitaan Nabi Yunus. Tentu saja dalam hati beliau minta supaya beliau diselamatkan. Selamat tentu saja supaya ikan itu muncul ke permukaan laut dan muntahkannya di tepi pantai. Tapi Yunus tidak pernah sebut perkara itu. Tapi hatinya kita tahu. Dalam hatinya kita tahu keinginan baginda. Tapi mulutnya memuji Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Oh, Ustaz, di mana letaknya doa? Itu kan hanya zikir saja, sanjungan saja. La ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau. Itu statement. Subhanaka, Maha suci Engkau ya Allah dari segala kekurangan dan kecacatan. Inni kuntu minaz zalimin. Aku mengaku aku banyak buat kezaliman atau penganiayaan diri. Tak ada doa pun. Nah, di sinilah yang Ustaz pernah sebut. Nabi pernah menyebut khairud doa alhamdulillah. Afdalud doa alhamdulillah. Sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Apa makna alhamdulillah? Segala puji bagi Allah itu sanjungan. Sebagaimana Nabi Yunus tadi menyanjung Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tapi dalam hatinya Allah Maha tahu. Beliau minta diselamatkan. Malah Allah menyebut dalam Al-Quran.
Kalaulah bukan karena subhanak, bukanlah karena tasbih yang dibaca oleh Yunus itu, niscaya aku akan kekalkan Yunus di dalam perut ikan hingga hari kiamat. Coba tengok. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Kita sebut dengan mulut, tapi dalam hati memohon, luluslah anakku yang ikut PMR atau UPSR dengan cemerlang. Dalam hati, Allah tahu, Allah tahu. Ya Allah, selamatkanlah suamiku yang pergi berdagang, berilah dia keuntungan yang halal lagi diberkati. Dalam hati. Tapi mulut, subhanallah, bihamdi, subhanallahil azim, la ilaha illallah, walhamdulillah, Allahu akbar, la hawla wa la quwata illa billah. Ini yang dimaksudkan. Alhamdulillah, afdalud doa. Jadi doa ni bukan maknanya minta saja. Dan minta pula tak semestinya disebut. Apalagi dalam salat. Tidak boleh kita menggunakan bahasa lain selain bahasa Arab. Kita pula tak mampu. Tidak kita ubah bahasa hajat kita ke dalam bahasa Arab. Boleh dalam hati. InsyaAllah, apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Nah, ada pertanyaan terakhir. Safar, otai safar. Ustaz, bid'ah macam mana yang dibolehkan? Contoh, dalam bab usul dilarang bertolak ansur, tapi dalam bab cabang dibolehkan. Bagaimana cara memahaminya, Ustaz? Dalam bab usul, prinsip tidak ada unsur tolak ansur. Tuhan itu Maha Esa, Nabi Muhammad itu Rasul terakhir. Al-Quran kalamullah. Itu prinsip. Wukuf di Arafah. Tak boleh tempat lain. Itu prinsip. Tapi dalam bab furu', ketika dalam beramal, para ulama memahami hadis Nabi atau ayat Quran sedikit berbeza cara mereka memahaminya. Ustaz buat contoh. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Aula mastumun nisa." Di antara yang boleh membatalkan wudu adalah menyentuh wanita. Menurut Imam Asy-Syafi'i, sentuh saja batal. So Allah sebut begitu. Ulama yang lain pula kata tidak batal. Dari sudut bahasa, Allah tidak sebut lamastumun nisa. Tapi Allah menggunakan lamastumun nisa. Bila ada tambahan alif pada huruf pertama kata kerja, dia membawa makna lil musyarakah. Ustaz buat contoh. Daraba memukul. Satu pihak. Daraba memukul. Ustaz pukul handphone. Daraba. Kalau daraba Ahmad wa Zaid, Ahmad dan Zaid daraba, saling pukul memukul, dua pihak aktif. Sara'a, menyerang. Harimau menyerang manusia. Menyerang rusa. Menyerang arnab. Sara'a. Kalau sara'a, itu saling serang menyerang. Sara'a, harimau dan beruang. Saling. Itu sebabnya wrestling, gulat, dalam bahasa Arab dipanggil musara'ah. Dari kata sara'ah, saling gumul-menggumul, gulat-menggulat. Berbalik kepada ayat. Ayat berbunyi, bukan lamastum, bukan lamasa, menyentuh, tapi lamasa, saling sentuh menyentuh. Lelaki dan wanita saling sentuh menyentuh dengan makna kiasan jima', mengadakan hubungan kelamin. Itu pendapat ulama yang lain.
Dikuatkan lagi, Rasulullah pernah salat malam, terpegang kaki Aisyah yang sedang tidur. Nabi terus salat. Sentuhan biasa tidak membatalkan. Rasulullah pernah habis ambil uduk, lalu mencium salah seorang istrinya, lalu mendirikan salat. Di mana letaknya batalnya uduk? Oh, saya mau ikut Syafi'i. Silakan. Ini yang dimaksudkan dalam bab furu' boleh bertolak ansur. Kita tidak ikut yang mana satu. Tapi Ustaz tetap berpegang kepada mana yang lebih kuat dalilnya. Kita kena ingat, Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i adalah imam yang punya prinsip tersendiri, yaitu ihtiyati, terlalu berhati-hati, berwaspada, yang kadang-kadang kewaspadaan beliau itu terasa oleh sesetengah umat Islam agak menyusahkan. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Ini pandangan. Ustaz buat contoh lain. Ada yang berpandangan taharruk al-asabi. Taharruk, iaitu menggerakkan jari ketika menyebut nama Allah. La ilaha illallah. Ada yang hanya sekali saja geraknya, ada yang berulang kali, ada yang sekali-sekali. Ini semua furu'. Allahu Akbar. Ada yang agak tinggi, karena Nabi ada sebut di atas dada. Ada yang rendah, malah ada yang di bawah pusat. Malah ada pula dari kalangan mazhab Maliki, Allahu Akbar lepas tangan. Ini furu'. Jangan itu dijadikan sebagai bahan perbalahan. Maknanya, mau ikut yang mana satu, boleh insya Allah. Apalagi itu bukan perkara prinsip. Nah, di sinilah perlunya kepada penambahan ilmu. Kalau ilmu itu sedikit, cetek, dangkal, ini yang menjadi punca perbalahan. Sekali lagi, Ustaz ingin ingatkan, pendedahan topik ini adalah pendedahan pencerahan. Bukan bermaksud untuk menyalah-nyalahkan sesiapa. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Kita doa macam yang diajar oleh Nabi. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Sampai jumpa lagi esok insya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.